E kare mā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa e ta rangatira Parekura tēnā rā koe. Tēnā koe Scotty. E hoa, hei tā Willie Jackson, ko tētahi o ngā take e kore ai ia e tū mō mana he kore nōna e pīrangi kia riro te tūru o Tāmaki i a Shane Jones o tō rōpū o Reipa. Pēhea ō whakaaro ki tēnā? Oh, kei a Willie tona kōrero mai tona wā i te whare me ere e Scotty, e whā, e rima pē ngā rōpū e, e tū atu a Willie. A pērā tonu te whakaaro. E, engari e mōhio atu tātou, kei te wiriwiri hei haere toku whanaunga tata a Willie, ā, mō te kaha o te mahi nei. Pai ana tona mahi, pai ana te pūtea. Nō reira, kāore he take o te whakapono atu ki ana kōrero? Nā, kāre, kei te tautokotia atu a Willie awau, tōna whanaunga. Nō reira, ko Shane Jones rāua ko Pita Sharples ngā kaiwhakataetae matua i te tūru o Tāmaki Makaurau ināianei. Pēhea nei te nui o te tautoko ki a Shane Jones? Oh, i reira kē tōna tautoko, i reira kē au tētahi rangi e kite atu, e rongo atu ki te nui o rātou e tautoko, ā te wā e puta atu tērā, engari he tangata koi, tangata mau matatau mō ngā āhua E, o te ao, e, e tino tangata a to tatou tangata a Shane. E whakapono ana koe ka riro i a ia te tūru o Tāmaki Makaurau, i runga anō hoki i te mōhio kei te whakataetae ia ki te Minita i ngā take Māori? Oh, e, e mōhio atu au tēnā, tēnā anō tōna kaha, e tautokotia atu a Shane, a kuni ka kite atu te tino pakanga mai rāua a to tātou Minita Māori me Shane. Mm. Parekore, e mihi ana mātou ki a koe, tēnā rā koe mō ēnā kōrero. Ā, tēnā koe, Scotty.